Swank vhana vha mukala, so we're about to swank, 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 swank. Nga u funwa mbilu habe ndo to luma mbilu venḓa ndi vha fare mbilu vha ḓo ri vhengela mbilu dza thuthubela dzimbilu a khoḓo honḓa. Greetings to the world. Yeah, this is okay. Rasmus and talking. I'm back again with another reaction as usual. Pe, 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 pe. Kezwa, I'm back again with another reaction. Ya ndo vhuya na ifela tshileme tshihulwane nga maanḓa ndi kwama nga Nyarosiene Thembuluwo Ramanugu aka Face Breezy SA. Face Breezy is Face Boy. Ndi nga lipfi swank vhana vha mukala, so we're about to swank, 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 swank. And one amazing fact about this guy, vhana vha mukala, ḓuvha ḽine nda ḓo ita top my top 5 of van rap artist of all the time, like my top 5, expect this guy to be on top 3. Expect this guy to be on top 3. Like, bro, omutha ndi mufuna nga mbilu yanga yoṱhe, honestly ndi tshi khou tou amba ngoho, ndi mufuna nga mbilu yanga yoṱhe. And tshithu tshine tsha ndina nga maanḓa ngayo ndi tsha uri ni a si vhathu vho no bvisa muzika sa magwinya. He doesn't release music like vet cooked. No, u bvisa a rwa tshinwi, and ndi zwone zwithu zwine zwi shapo zwi shapo. He track i no pfi Swanka yo bva zwezwino, o i bvisa zwezwino. I think yo bva nga vho dzingana, I think yo bva nga vho dzi 10, around vho dzi 10 hafha. Ya, around yo bva nga vho dzi 10. And nda fhedza ndi tshi khou zwi amba, ndo fhedza ndi tshi vho to ya na kha Facebook nda ri hezwi zwo bvisa muzika nga ndavha uri ndi birth month yaṋu na fhedza na rwa tshinwi, please stop it, we don't like it. Then he said, no, I will change, man. But maipfi ndi maipfi vhana vha, but yo heyo thi i blind even na vhathu vho no nga Prolific ya, cause ngombula ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi khou ita zwo amba na Prolific, ndi tshi ri houḽa muṱhannga kha vent rap, like ndi murater number 2, ene a ri a nṋe shapu shapu ndi murater number 1, cause this guy is dope, man. This guy is dope. Thembuluwo Ramanugu is dope, dope, doper, dopest. Yeah, so without any waste of time, u khou ḓa na ḓinga ḽi no pfhi ni Swanka ḽine ya vha uri ni vho ri wana madimas nyana kha cover ya hone. Okay, so without any waste of time, kha ri swanke vhana vha mukalaha. Okay, okay. Swekunga ndo fara loto tibu ngandisibadela, like damn, man. Okay, swengo ndo fara loto. Yeah, akukwameya, man. Skantacha. Ndisibadela Swengo ndo fara loto tibu ngandisibadela. Look at me now. Look at me now. Look at me now. Zwine nda dzula ndi tshi amba ndi uri first 2, 3 or 4 lines, they should be massive. Na dzi pfa vhana mukala. Ende tshithu tshine nda tshi funa nga maanḓa ngomu ṱhanga ndi uri luvenḓa lune a lu shumisa vhone, luvenḓa lune a lu shumisa ndi mureta zwavhuḓi, ndi mureta number 2, like ndi mureta number 2 zwi tshi vho ḓa kha sia ḽa kushumisele kwa luambo. Mizofelo is the best, a kona u tevhela muṱhanga. Zwino upfhi mini, vha khou ora wa pharafeni vha ḓo duga fene dza vhatsima, vha khou ora mulilo wa pharafeni vha ḓo duga fene dza vhatsima, fene as fene dza fene ya u vhudzulela muya, ngori ivha i khou bvisa muya. Zwino ini ngori nḓwa ni tshi khou swa nga mulilo wa pharafeni, fene i tshi khou vhudzulela muya i ḓo ni tsima, kana ni khou ora wa pharafeni, fene dzi ḓo ḓa dza ni tsima, fene as vhathu. So Zwavhuḓi ḓi kuhumbulele kwa vhathu vhoṱhe vha Joni, a ni ri sedze mani, a riṋe ri dangerous. Van Rap, I mean Rootkid Venḓa, okay Ras Mamzayo, TN, Makhadzi, ra ḽi vhona. U vhala ndi u pfa nungo mani. Vhathu vha Joni, vhathu vha Joni riṋe ri dangerous. Ḓo pfa khou zama u khwinifhadza vho one teva ntontontontoni mara khou zama u khwinifhadza dzembe uri tshene ḽi kone u senda like u senda ndi ri ni bro ri tshi ṱaula a ri tsha to lima u fana na musi hu sa na mavhele ri vha ri tshi khou tou u senda tshene ri si ndi ri ni ri khou lingedza u khwinifhadza ndi ngazwo a tshi ri oh actually yeah it makes sense ḓo ri ndi thetshelese. Ndo ndi khou zama u khwinifhadza vhudzembe uri ḽi kone u senda tshene ndo ri ni ndi zwi vheise hani na okay ri tshi ṱahula tsheṋe ri to i senda ngori hu vha ri tshi khou lingedza u khwinifhadza zwithu zwine ro zwi ṱavha uri nazwo ri songo to zwi ita mini ri songo zwi rema so ndi khou zama u khwinifhadza dzembe dzembe ḽia ya I'm trying to sharpen it uri ndi tshi ṱahula ndi to senda tsheṋe and u senda ndi u to like to get what I'm saying ri khou zama u khwinifhadza vho dzembe ndi uri dzembe hafhaḽa ḽi khou ima kha tshiimo tsha tsha tshishumiswa tshine nda khou tea u tshi shumisa u ḓi mannḓafhadza kana u ḓi khwinisela vhumatshelo. Tsheṋe heiḽani i khou dzhiiwa ya vheiwa vhuimoni ha zwithu zwine zwi vha zwi tshi khou khakhisa zwithu zwine nda khou ṱoḓa u zwi swikelela. Ya ndi hezwo ndi khou zama u khwinifhadza vho dzembe uri ndi kone u senda tsheṋe uri mavhele anga a kone u sala o ima. Mavhele ndi one ane matshelo ndi ḓo a ṱoḓa ngori ndi one a re na o mpfarelaho zwiḽiwa. Do you get what I'm saying? I'm not quite sure if I'm reading too much out of this thing mara that's what he's saying. That's what he's saying. Like, no man. Damn man. Vhana vha nṱa vha ri ṱanganedze nga lende like ndi malende like venḓa dzinzhololo khedzo. Hey, let's go back to reaction ya Polo man. Dza dzhena femini ḽa ḽa nthu na kha vha Polo man kha vha Polo ndo ita reaction ya Face Breeze man. Dza ḓola mapfura dzinzhololo dza kanda mapfura mimoḓoro. Damn man. So na hanefho pfini dzinzhololo khedzo like lunzhemu like lunzhemu ndi complexion like eish omutha no like what I hate about this guy ndi uri ni zwithu zwine a imba zwi a ndzula lune ndi balelwa no zwi bvisela nnḓa. Damn. Okay. Mulakedzo vhana vha ri ṱanganedze nga lende dzinzhololo dzi khou popa muvhili na lunzhemu lwone lunga maḓembe Venḓa a ri na matepe vhumatshelo ro vhubeba vhunzhiswa na mikipela zwo no thoma no dudela kani kani ya ni kalina kana a ni na tshitivhona kana no ni tanga corona kale bade ri khou panda panda vhe venḓa panda like damn a ḓo ḓa mathada ende a ḓo fhira tea u sa penya like damn I'm just trying to make a couple of dollars nda phaḓalala like damn like o amba maipfi mararu mara ndi dzi dam ndi ri ndi dam ya ya u thoma ungari ndi dam ya u mangala uri dam ya vhuvhili ya vha dam thi ḓivhi uri ndi ndo balelwa u pfha uri ndi dam ya mini mara ndo phaḓalala like dam like damu ni a ḽi vhona uri ḽo phaḓalala u guma gai ndi ri hu khou shumiswa ipfi dam kha nyimele dzo fhambanaho. I'm just trying to make a couple of dollars nda phaḓalala like damn vha sukumedza ra wa ra ḓifhufhura ra fhedza ra sala ri do Shankunga ndo fara lotto ndi tunga ndi sibadela Shankunga ndo fara lotto ndi tunga ndi sibadela Look at me now dzula khou popa tibeli nungu dzula khou popa Look at me now dzula khou popa tibeli nungu dzula khou popa. magoswi. Vha nga ofhesa zwine ra vha ro vhonesa zwinzhi a ri magoswi. Tshivenḓa tshi ri tsho vhonaho goswi na muṱali u ḓo tshi vhona. Zwino ndi ri ni no man vha nga ofha zwine ra vha zwone ro vhonesa zwinzhi a ri magoswi. Yani zwi amba uri ro zwi vhona ngori ri vhaṱali a ri magoswi okay. Dzula nga bopha vha nga hofha zwine nda vha ro vhonesa zwinzhi a ri magoswi. Habe ndo thaba ngo vhoka hani ndi vho fanelwa nanga vhuhosi. Ngazwo ndi sa iti pupuru venḓa tshi ṱoḓi vhuhosi. Nango vhambe ya ḓuvha ḽi tshi omi ndi dzula ndi tshi khou popa. Drip drip some little habe zwi dzula zwi mbiluni. Vhudele vhu dzula mbiluni. Muzika u funwa mbiluni. Habe ndo to luma mbilu venḓa ndi vha fare mbilu. Habe ro to luma mbilu venḓa ri vha fare mbilu. Like ho bviwa kha fhungo ḽa vhugoswi zwa zwino u khou dzheniwa kha ḽino kwama mbilu. Like muzika u funwa mbiluni like ndo luma mbilu vhavenḓa ri khou vha fara mbilu like enda Dzula mbiluni muzika u funwa mbiluni. Habe ndo to luma mbilu venḓa ndi vha fare mbilu. Vha ḓo ri vhengela mbilu zwa thuthubela dzimbilu. A khou ḓo honda magoswi a ḓo to onda magoswi. Hana malila magoswi mara hana malila magoswi. Muḓi wa muḓi wa goswi a huna malila. Damn vha khou ḓo honda magoswi vha ḓo ri vhengela mbiluni ha si vhe na zwine vha ḓo ita. They will never confront us. Vha ḓo ri vhengela mbiluni zwa thuthubela mbiluni. No man. A khou ḓo honda magoswi a ḓo to onda magoswi. Hana malila magoswi mara hanga ḽi magoswi. A hu survive magoswi hana na nyito magoswi. Venḓa a huna magoswi ha koni u shenga magoswi. Zwakunga ndo fara lotto ndi kunga ndi sibadela. Zwakunga ndo fara lotto ndi kunga ndi sibadela. Look at me now. Look at me now. Khezwo Face Breezy SA please khombela ni dzhiele nṱha zwe nda amba. Face Breezy litshani uri bvisela muzika na ri kwasha na fhedza na ṱuwa please. Don't forget to like, comment, share and subscribe. I'm still okay Rasman Zion. Hafha ni dzhene kha description ni ḓo wana link ye noni track. Ni suggest na zwori ndi dzifhio dziṅwe track dzine na khou ṱoḓa ndi tshi ita reaction ngadzo. Peace out. I'm out here.